TTAADC Sixth Schedule amchaio kwtal haphang khajakha. Kwtal haphango kwtal CEM, kwtal EM, kwtal MDC tei CEO no twiwi tini April 23 salmario pha salo kokchalimung panda songchajakha Khumulwngo. Kwtal CEM tei EM rokno juda juda barja bokjakha. CEM Purna Chandra Jamatia department mankha kaichuku. General Administration including Appointment and Service, Finance, Law, Planning, Development including RD, Forest, Science, Technology and Environment, Cooperative, ICAT, tei paithago tongo all policies and any other departments which are not allotted to any members. Abo haikheno mwchang Animesh Debbarma mankha Agriculture and Horticulture, Industries, Tribal Welfare. Abo haikheno mwchang kwtal EM Chittaranjan Debbarma mankha Education tei PWD department. Mwchang Komol Koloi department mankha ARDD tei Health. Abo haikheno mwchang Bhaba Ranjan Reang department mankha LRS. Mwchangjwk Dolly Reang department mankha Social Welfare and Social Education. Abo haikheno mwchang Rajesh Tripura department mankha Fisheries. Paithago mwchang Suhel Debbarma department mankha Sports and Youth Affairs.